bajeczkę dziś opowie chórek. Czerwony kapturek. Któż jej nie zna? Wszyscy znamy, więc zaśpiewamy wnet. Treść jej prosta jest i żewna, raz była królewna. Nie, nie królewna, lecz dziewczynka. Co? Malinka Inka. Nie! Czerwony kapturek. Najlepsza z wszystkich córek. Ale nie, ale gdzie? Ona wnuczką była, babcię miała. Babcię miała. Stryja miała. Nie, za słowa mnie nie łapcie. No więc powiedzmy, miała babcię. No i co? No i nic, kiedyś babcia jej zachorowała i umarła. Zdrowa jest jak ryc. Więc ta babcia była chora. Tak? Wezwano tak? doktora. Tak? Doktor kazał być na diecie. Ale skąd panowie źle? Jak to źle, przyszły do niej krasnoludki. Skąd? Przyniosły jej budki. Skąd? Sam nic nie wiesz, przestań bredzić. Bo ja powiedzieć chcę. Cicho siedź! Czerwony kapturek wziął kurkę, winko, żurek. Potem zjadł, może wstać. No i śniło mu się. Co się śniło? Że już musiał wstać. Czerwony kapturek szedł polem przez pagórek. Nagle wlazł w ciemne las. A tu niedźwiedź idzie. Dwa niedźwiedzie. A tu niedźwiedź wilka wiedzie ja. Czerwony kapturek miał dość tych awanturek. No i co? No i co? Jak to babci biegnie? Zjadł ją pewnie. Co za wrednie, przecież to nie to. Czerwony kapturek miał w nosie dwoje dziurek. No i cóż? Ani róż. Więc dwie dziurki.